Yeah. Oh, hey, costá sibh, is mis cían McCorrick ó IMLÉ agus mé rasliv le roiint multi ceol. Chun tú sa chur le rudaí an tehrán agus an fís an ceol atá gachéine ag leir faoi. Laurel. No, sean cean tá macaint faoi. This is America. Don't get you slipping now. Bín Childish Gambino, This is America. Tá gachéine ag leir faoin pís ceol seo, ach is gá éisteach leis adas tá tú breanúir an fís an ceol, mar tá teachtracht láidir an seo, agus tá teachtrachtaí rúnda le stiad an fís an cumach, tá sé tharbheith léiste. Tá ionach sásta rá bhfuil Artic Moneys arás an Ceoil le Cian, Tranquility Base Hotel Casino. Killing another mar title. Sin an title atá ar an album ach is even the May at the Chunker the Doors go hoire an album Soft Parade le clustal sna Heron seo a mórthorm se. Ceol éireann och inis banna ceol as Derry agus camé rá tá mé ag rá le Touts. Tá siad iad ar fad tá punk ceol le clustal an seo. Chonig mé iad air other voices le déine nar bhí sé á scananiu suas email ferste. Inis ceoltóir óg as an éirú a Sigrid tá glór agsúla cé tá sé dríochtúil ní féidir a mórthorm sé a chur cumbráid le aine eile. Strangers sin an tehrán is fearrtá cé a mórthorm se. Inis chun críoch a chur le rudí ceann na ceoltóirí is fearr ar domhan am mórthorm se, agus ní bhíonn daoine a chaint faoin fearr seo rómhinnic farír, ach Bill Callahan an tanam atá air. Tá 6 album dente agus eisethe aige ach go díle daoine níor siad ar fáil ar Spotify, tá ionach sásta ráis go bhfuil siad. Sin gachard weimse tásúlagam gur haithn an ceol seo libh. Tá na heron seo ar fad ar Shininess tá speisialta ar Spotify cumá tá Bloc díocht treis crothú, sos féidir libh éisteach siar le díoch an sin, agus ba mé rasliv go hanhan lua le roiint moltí eile.